Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv coj peb sawv daws los saib dej nyab nyob rau Mab Ham Vib Thib Nyas Lais Vib na. Ntawm no yog lub tsev kawm Mab Ham Vib Thib Nyas Lais Vib nyob rau Nyab Laj, nyob rau hnub vas thib 16 lub 10 hli xyoo 2019. Ntuj los nag loj tiag tiag rau dej nyab tag nrho peb lub tsev kawm li no na. Cov nyob xab ib ces dej nyab tag li, cov nyuam tsheb no ces ploj tag li no li na. Tus tsev kawm cov no na, hnub no ces kawm xab ib ces tsis laib kawm li na. Ntawm no tag nrho yog cov tsev kawm. Ntawm no yog txoj kev mus rau nram hauv phab na, cuag no lawm xwb, cov no ces txij nkaus duav lawm na. Txhua txhua zaus pom nyab nyob peb teb chaws xav hais tias yog muaj roob muaj hav muaj tej qhov zawj qhov li ntawd thiaj nyab xwb, cas zaum no teb chaws no tiaj tus luaj cas nyab muaj ceem luaj thiab. Lub tsheb no ces yuav ploj zuj zus li na.